Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Salon Cash Box, Philippine. Ɔndastand ɛgzaktli usay i de kɔmɔt frɔm. Especially we yu de tɔk bɔt, lɛk we yu et, we yu dɔn tɛl yu pikin beforehand se dis na so, na so yu fɔ du fɔ lɛ yu gɛt de, ɔ fɔ lɛ yu achiv dis rizɔlt, ɔ fɔ lɛ yu sɔlv dis prɔblɛm. Yu dɔn tɛl am long time ago. Dɛn i mek lɛk i ɔndastand. Dɛn leta i wan kam blem yu bak, lɛk se yu nɔ tɛl am. We sɔmbɔdi de insɔlt yu intelligence, ɛn dɛn na in bad. Wetman, a de ɔlwez tɛl pipul dɛn, lɛ Gɔd mek sɔm ɔf wi brɔda dɛn we de Afrika, dɛn go kam wan de, dɛn go kam travul. Gɔd go gi dɛn opportunity, lɛ dɛn kam wok wit wetman dɛn. Kɔz lɛk wi fɔs wetman, na mek we yu de wok wit am, lɛk we de na kɔnstrɔkshɔn, yu nɔ ɛnta no sayt if yu nɔ du induction. Dɛn gɛt fɔ tɛl yu bɔt di site plan. Dɛn de sho yu usay welfare facility de, smoking area, assembly point, pedestrian route. Dɛn de sho yu di ol site plan, usay yu fɔ waka, yu no, usay yu nɔ fɔ waka, usay heavy duty vehicles dɛn, di machineries dɛn de pas. Yu no, dɛn de tɛl yu exclusion zones. If overhead wok de go, na ɔl sayns dɛn, dɛn de sho yu ɔl di sayns, ɛvritin. Yu de du induction. Ɛn yu nɔ rili du general induction. Yu de du ɔda, dɛn de gi yu ɔda lɛkchɔ dɛn ɔn tin dɛn, ɔn specific task dɛn, yu no. Wetman, afta dat de, ɛkskyuz nɔ de egen o. We yu si falter, dɛn de gi yu yellow card, na warning. Di sɛkɔn wan na red card. Ɛkskyuz nɔ de. Ɛn we yu si dɛn gi red card, da sayt de, yu nɔ de wok de fɔ di nɛks 5 years. Ɛn da sem kɔmpni we gi yu red card, ɛni kɔmpni we yu go fɔ go wok na London, wans na da sem kɔmpni we bin dɔn gi yu red card, pas yu go wok fɔ ɔda kɔmpni o. We yu si dɛn chɛk dɛn sistɛm, dɛn si se yu bin dɔn gɛt red card, dɛn de decline yu wetin sɛf. Yu nɔ de ɛnta da sayt de. Dɛn nɔ de pan bɛn bɛn. Jɔs lɛk yunivasiti, we yu go, dɛn de gi yu di rul dɛn. Yu de du yu orientation. Tɛl yu ɔl aw di yunivasiti de operate, aw dɛn de gred una, aw dɛn de dis, dat, we ɛgzam, dis. Simpul tin dɛn. Tin dɛn we wi bin dɔn ɛksplen to pipul dɛn na ya, aw dɛn procurement sistɛm dɛn de operate. First of all, procurement of that nature de na international competitive bidding. First of all, dɛn de advatayz am. We di nyuspepa we dɛn bin advatayz di kɔntrakt fɔ di procurement ɔf dɛn kɔmpyuta dɛn, dɛn laptɔp dɛn, ɔl dɛn tin dɛn we dɛn nid fɔ rɛjista. Aw dɛn win di kɔntrakt? We di nyuspepa we advatayz am? We na bin di bid opening? Ɔmɔs kɔmpni dɛn aplay fɔ di bidding process? Wich kɔmpni win di kɔntrakt? Way di ɔda kɔmpni dɛn lɔs? Way di ɔda kɔmpni dɛn win? Ɔl dis opposition leader Chericoco bin sɔpoz fɔ no. I sɔpoz fɔ no dis. Yɛ, bikɔs we dɛn de opin dɛn kɔntrakt dɛn, dɛn de invayt di bid opening fɔs, bikɔs a dɔn du so many bid openings dɛn we a bin de Salon. Di bid opening fɔs, dɛn de invayt civil society, journalist, di ministry, National Public Procurement Office, we na NPPA, we na dɛn de supervise ɔl procurement process dɛn, programs dɛn na di kɔntri. Dɛn ɔl de prɛzɛnt, including wan wan stakeholder frɔm political party representation. Udat di APC bin sɛn? We dɛn dɔn du da wan de, dɛn dɛn de gɛt a tim we de du evaluation. We di sem stakeholders dɛn de prɛzɛnt tide, we dɛn dɔn opin dɛn dɔkyumɛnt dɛn de, we dɔn sɔbmit di rayt dɔkyumɛnt dɛn, lɛk NASSIT, if yu gɛt NASSIT, yu NRA, if yu de up to date, if yu bid sikyɔriti de up to date, if di kɔmpni spɛsifikeshɔn dɛn, bikɔs NEC, di IT dipatmɛnt, na dɛn de rɛkɔmɛnd di spɛsifikeshɔn dɛn we dɛn want fɔ di kɔmpyuta dɛn ɔ di kɔmpni we de wetin se dɛn kam du dɛn ID kad dɛn, ɔltin. Ɛn di kɔmpni fɔ dɔn gɛt a good track record. Ɔl dat de na dɔkyumɛnt dɛn we fɔ proof of previous work done we simila to da nechɔ ɔf da jɔb de we dɛn kam gi yu so. Wetin dɛn min na lɛk if yu fɔ dɔn print fɔ renowned kɔmpni dɛn ɔ kɔntri dɛn, lɛk fɔ pan ilɛkshɔn, lɛk na yu print fɔ Nigeria, Ghana, dis, yu fɔ gi rɛfrɛns to ɔl dɛn tin dɛn de. We dɛn de du dɛn bid opnin dɛn de, mi pipul dɛn, lɛ wi ɛdyuket una naw. We dɛn gay de kam tɔk to wi lɛk wi na ful dɛn, Chericoco, Abdul Kargbo, dɛn nɔ gɛt maynd sidɔm bifo wi. Lɛ wi aks dɛn ɔl dɛn kwɛstyɔn dɛn ya. We dɛn dɔn sidɔm, dɛn dɔn sɔbmit di bid. Dɛn de rɛjista ɔl di kɔmpni dɛn we bin sɔbmit bid. Afta dat, dɛn de gɛt a spɛshal bɔdi we de go du di ivalueshɔn, we de chɛk ɔl dɛn dɔkyumɛnt dɛn de fɔ kɔl di bank fɔ chɛk if dis kɔmpni gɛt dis amawnt ɔ gɛt gud dis tɔnova ɔ bin dɔn de du biznɛs wit una, if dɛn bank garanti kɔrɛkt ɔ nɔt. Dɛn kɔl NASSIT, krɔs chɛk if dɛn va dɛn de up to date, dɛn taksis dɛn, we se dɛn NASSIT dɛn pe am fɔ dɛn kɔmpni, fɔ dɛn kɔntri dɛn, fɔ dɛn ɛmplɔyi dɛn. Dɛn de kɔl NRA, chɛk if dɛn dɔkyumɛnt dɛn de up to date. Ɔl di ɔda dɔkyumɛnt dɛn, injiniarin, lɛk if yu se na Japan yu de go bay di kɔmpyuta dɛn, di kɔmpni na Japan fɔ sɛn yu di spɛsifikeshɔn, ɔl dɛn wetin sɛf dɛn, di list ɔf aw. E Gɔd. Dɛn na da tɛm de naw dɛn de luk, dɛn krɔs chɛk, dɛn luk di bɛst pɔsin we sɔbmit. Ɛn i nɔ min se na di pɔsin we sɔbmit di lowɛst amawnt, na in fɔ win o. Yu kin bid wit di lowɛst amawnt. Lɛk if dɛn se 500 milyɔn, na in NEC bɔjɛt fɔ dis. Sɔm man kin bid se 500 milyɔn ɛgzakt. So sɔm man de se 470, 480. Sɔm man de put 300 milyɔn, di list pɔsin. Bɔt i nɔ min se bikɔs yu put 300 milyɔn, yu fɔ win o. If yu nɔ mit di rikwayamɛnt, di standad, yu nɔ kin win am. Yu kin gi di lowɛst mɔni, bɔt yu nɔ kin win am stil. Yu ɔndastand? So na so dɛn prosɛs dɛn de de go. So we dat dɔn naw, na de dɛn de silɛkt udat win di kɔmpni. Based on what? Bikɔs una dɔn, dɛn de rayt lɛta to ɔl di ɔda kɔmpni dɛn, way yu nɔ win? Jɔs lɛk we yu de aplay fɔ visa, we dɛn dinay yu visa, dɛn de riplay, dɛn de gi yu, ɛksplen to yu ɛvritin. Wetin man, dɛn de ɛksplen ɛvritin to yu, way mek dɛn nɔ gi di visa. Dɛn de tɛl yu bak se fɔ lɛ yu apil. Na so i tan lɛk prokyɔmɛnt. We yu nɔ win, dɛn de ɛksplen gi yu ɔl wetin mek yu nɔ win. Dɛn way di ɔda pɔsin win? So una ɔl no di kɔmpni. We una tɛl wi di ɔda kɔmpni dɛn we bin aplay bɔt we nɔ bin win, so dat wi go aks dɛn wich ɔda kɔmpni, wi go ebul no di kɔmpni we win. Lɛ wi no usay dɛn print wi ID kad dɛn. Wi fit fɔ de na palimɛnt pas dɛn alaki dɔg dɛn we dɛn de sidɔm na da ples de. I shemful. Ay, Papa Gɔd, uskayn trɔbul dis we dɔn kam to na Salon so? Dɛn Abdul Kargbo de go tɔk. Na yu na bin di lida. Na yu na bin di lida. Na una, Chericoco na bin di lida na palimɛnt. Na ɔl di rɛjistreshɔn, sɛnsɔs, na ɔnda in wɔch. Yu luk di man, di man sidɔm de, yu nɔ aks am. Yu de go tɔk, Adebayor lay pan una, se dɛn dɔn mek am izi, dɛn dɔn ad dɛn ɔl, lɛ una nɔ lisin to no kaka ol tɔk. Dat na Cash Box dɛn, African Express dɛn bin de rifa to. Dɛn naw Abdul Kargbo yɛr Chericoco, yɛr Adebayor, udat de lay? Udat de lay? Yu si dɛn alaki gay dɔg dɛn ya, dɛn gay dɛn sidɔm, dɛn big bɛlɛ dɛn. Na da nɔnsɛns ples de. I dɔn aydɛntifay insɛf naw as ɔpozishɔn lida. I nɔ wan rɔn, i nɔ wan sav ɛni ɔda kapasiti egen. I wan de, i kɔmfɔtebul de te 5 ia dɔn. I no se i gɛt fɔ de sayn kɔntrakt dɛn, maynin dil dɛn, maynin kɔmpni dɛn. I de mek mɔni, i nɔ kia. Na in de riprizɛnt di pati. I sad, i sickening. Salon pipul dɛn, dis mɛsej na fɔ grasrut. Una lisin ɛn pe atɛnshɔn. Una go de lisin to siriɔs pipul dɛn. Una nɔ lɛf fɔ de lisin to wetin de swit una.